Gabos marahay na aldaw po sa Indogabos, as in welcome po sa selebrasyon kan Misa nin Banwaan. Sa Santa Misa pong ini, idolot niya to ang satong mga personal na intensyones, as in ang mga minasunod. Pasasalamat dolot kan Bunyag family, Liantero and Decena family, sa Kamurawayan ni San Jose, Our Lady of Rosary, Saint Michael, Saint Raphael, Saint Gabriel, and all archangels, by Liantero and Decena family, Fornoles family, and birthday blessing of Dennis, Dolot Mrs. Del. Para sa kaligtasan asin marahay na salud, nina Rosalia Asense, Juliet, and Janet Villafuerte, Dolot kan Villafuerte family. Para sa kaligtasan asin marahay na salud, nina Cindy and Arnold II Bunyag, Carmen and Arnold Kirby Bunyag. For safe and good health, Liviel Maria Rodriguez, Maria Faye Donna, and Jerome Rodriguez. Para sa kaumayan ni Arnaldo Bunyag, Dolot ni Binang Bunyag. For successful eye operation ni Rosalia Reciproco, Dolot kan Reciproco family. Para sa karahayan kan mga na may helang na miyembro kan CRC LLFCC, lalo na ni si Salve Cabral and si Steph. Para sa karahayan and total healing of Leti Robredo, and for safety and good health kan mga provincial capital employees. Para sa kaligtasan and maayos na pinansyal, nina Mary Jane, Roderick, Joseph, Bibi, Maria Francia, Hector, Virgie Alexis, Judy, Lexis, Maria Naina, and Christian, Dolot Candiantero and Decena family. Para sa maayos na transaksyon sa daga, Dolot Candiantero and Decena family. Para sa halag, kan mga minasunod, nina Hilario, Carlos, Gregorio Senior, Ireneo, Estrella, Domingo, Antonio, Epifania, Saturnina, and Aaron, Dolot Candiantero and Decena family. Sa kalagin na Virginia, Manuel, Salvador, Jaime, Ernie, Dolot ni Del Fornoles. Ngunyan iyo ang ika-27 Domingo din taon. Ang tema, pagka maimbod. Ngunya na Domingo, ipinapahayag sa tuya kan liturhiya ang dakulang importansya kan pagkasaro sa grasya ni mahal na Diyos. Sa tuya ining ipamibi sa selebrasyon kan liturhiya. Ipamibi niya to urog na itong mga nag-ako kan grasya nin matrimonyo. Ang sa tuyang selebrasyon, pamamayuhan ni Reverendo Padre Dorius Romaldo, Chancellor kan Archdiocese of Cáceres. Matintog po asin maugmang awiton ang awit sa pagpuon. Samuyang tama, kaugmahan na rin makakahanan kami sa Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa Indo Gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akontan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadyi ako ki Santa Maria Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang nantang Diyos.
Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahay ang bukong. Inuumaw ka, pinurukyaw ka, sinasamba ka, pinapanguraway ka, pinapasalamatan ka. Uli ka, Nagkulaong pangurawayan, kagurang na Diyos, Adeng langiton, Diyos amang makakamhan. Kagurang na aking bukong Jesucristo, kagurang na Diyos, Podero kan Diyos, Akikan Ama. Ikaw ang nagpapara kan mga kasalan kan kinapan. Paharaki kami. Ikaw ang nagpapara kan mga kasalan kan kinapan. Ako aan sa mong pagkimaheran. Ikaw na nagtutukaw sa to kanama, paheraki kami. Ang ikasanaan banay, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turog, kahalangkaw. Jesus Cristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Diyos amang makakamhan, ang sa imong pagkamuot sa mo, labi pa sa gabos niya mong paglaom asin kamabutan. Patawadaan sa mong mga kakulangan, papagdanaya kami sa katuninungan, asin daron mo kami sa dalanin kaligtasan. Inihinagad mi huli kay Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki na nabubuhay asin nagahade kay bamo asin Espiritu Santo, Diyos sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Amen. Ang liturhiya, kanta taramon. Sa enot na babasahon, pinagbuot kan Diyos na ang lalaki magkaigwa ning kaibahan sa buhay. Ang pagsaro kan lalaki asin babae, sosog sa kabutan nin Diyos, dapat napapagdanayon bilang pagkasaro sa pagkamuot. Hinanuyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Henesis. Ang Diyos na kagurangnan nagsabi,
Bakong angay na ang lalaki daing kaiba. Tatawan ko siya ning maninigong katabang. Hali sa daga, ginibo ning Diyos na kagurangnan, ang gabos na hayop sa lantad, asin ang gabos na gamgam sa langit. Ini ipinahiling sa lalaki asin pinatawan ning ngaran ang lambang saro. Ang gabos na hayop sa harong, gabos na gamgam sa langit, gabos na hayop sa lantad, nginaranan lambang saro. Kaya ang lalaki pinaturog ning Diyos na kagurangnan. Kinuahan ning sarong gusok asin ini pinatos ning laman. Ginibo ning Diyos na kagurangnan na ining gusok na kinua sa lalaki maging babae. Asin ipinahiling sa lalaki. Ang lalaki nagsabi, ini ang tulang ning sakong tulang, laman ning sakong laman. Babae ang ngaran sa iya. Huli tagikan sa lalaki. Ini ang dahilan kung daw tabinayaan kang lalaki ang sa iyang ama asin ina. Asin minasaro sa iyang agom na babae. Asin sindang duwa, nagiging sarong hawak. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Binindisyonan kita ning kagurangnan sa gabos na aldaw ning satong buhay. Binindisyonan kita ning kagurangnan sa gabos na aldaw ning satong buhay. Maugma ang may mga pagkatakot sa kagurangnan, asin naglalakaw sa iyang dalan. Sa gibo ning sa imong mga kamot, ika makakamhan, mapapasaimo kaugmahan asin kauswagan. Binindisyonan kita nin kagurangnan sa gabos na aldaw nin satong buhay. Ang sa imong agom na babae, ubas na mabunga sa laog ning sa imong harong. Asin ang sa imong aking lalaki, palibot sa lamesa, kabaing sa mga sanganing uliba. Benendisyonan kita nin kagurangnan sa gabos na aldaw nin satong buhay. Totoong paladan siring kaiyan ang mga may pagkatakot sa kagurangnan. Binindisyonan ka ning kagurangnan hali sa Sion, sa gabos na aldaw ning sa imong pagkabuhay. Benendisyonan kita nin kagurangnan sa gabos na aldaw nin satong buhay. Maihiling mo ang mga aki ni mga aki mo sa maugmang Jerusalem, sa Jerusalem katuninungan. Benendisyonan kita nin kagurangnan sa gabos na aldaw nin satong buhay. An ikaduwang babasahon, nagpapasabot manunungod ki Kristo, na pinagmuraway ni Dios, ninhuli kan sa iyang mga gawe nin kaligtasan. Hinanyugon po niya to ang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga Hebreo. Si Jesus na ginibong haruhababa sa mga angheles, nahiling niya to na kinuronahan ning kamurawayan asin kaumawan. Huli ta nagtios ning kagadanan, huli sa grasya ning Dios, tinios niya ang kagadanan para sa kaligtasan ning gabos. Para sa Dios asin huli sa Dios, ang gabos buot niya na ang kadaklan kang sa iyang aki madara sa kamurawayan. Kaya maninigo na pakabanalon niya, huli sa pagtios, ang lider na madara sa inda sa kaligtasan. Huli ta ang nagpapabanal, asin ang pinapabanal, sindagabos, saro sana ang ginikanan. Kaya dai ikasupog, na sinda apodon na mga tugang. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Dios. Kaipuhan na gayo sa relasyon kan mag-agom, an pagka maimbod sa lambang saro. Hinanyugon niya to an marahay na bareta. Alleluia, alleluia. Alleluia.
An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog kay San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagkapirang mga Fariseyos, nagtaram, asin naghapot sa pagtukso sa iya. Tugot daw sa lalaki na isubol an sa iyang agom. Si Jesus nagsimbag, ano ang ipinagbuot sa Indo ni Moises? Nagsimbag sinda, si Moises nagtugot na isubol ang babae, tawanin kasuratan sa diborsyo. Si Jesus nagsabi sa inda, huli sa katagasan nin sa indong puso, nagtugot si Moises, alagad sa kapinunan bakong siring kayan. Lalaki, asin babae, linalang nin Diyos na ang tao, kaya babayaan kan lalaki, asin babae, an sa iyang ama, asin ina. Asin makikisaro sa iyang agom na babae. Sindang duwa, pinagsaro nin Diyos, dahi pagsuwayon nin tawo. Kanyao na sinda sa harong, ang mga disipulos naghapot giraray, dapit sa bagay na ini. Sinimbag sinda ni Jesus, nakikisambay ang lalaking minasubol sa sadiring agom, asin minasaro sa agom nin iba. Siring man, nakikisambay ang babae na minasuway sa sadiring agom, asin minapaagom sa iba. An maray na barata nin sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Diyos maray na aldaw sa Indogabos mga tugang, sa mga nagdadalan, sa live stream. Magastos an inaapod niya tong annulment ngunyan. Kaya isinusulong ang absolute divorce o ang diborsyo, ang pagsuruwayan. Ka nakaaging Agosto, na ipasa sa komitiba sa Kongreso ang bill para sa absolute divorce. Bot sabihin kay ni, duman pa ini sa Senado, pagdidebatehan pa ini, bago ini maging sarong batas. So magastos ang pag-agom, alagad mas magastos ang pagsuruwayan. May istorya kang sarong nag-file nin annulment. Halawigon baga ang annulment, inaabot 2 o 3 taon. So sa laog nin 3 bulan, ang tig-file kang si babae na approve tulos. Kaya si sa iyang friend, si barkada niya, nagngalas asin naghapot. Sabi niya, paano mo nagibo? 3 bulan sana na-approve na si sa imong annulment. Asin sabi kang si babaeng nag-file, ang judge sa nagkapot kan kaso ko, boyfriend ko na kaya ngunyan. Kaya palan mabilis. Sa Ebanghelyo, naghapot ang mga Pariseyo kung tugot daw ang diborsyo na magsuway ang mag-agom. So binalik nin kagurangnan ang kahaputan.
Ano ang pinagtutugot ni Moises sa Indo? Simbag ninda si Moises nagtugot na isubol ang babae, tawanin kasuratan sa diborsyo. Anong sabi nin kagurangnan? Sabi nin kagurangnan, huli sa katagasan kan sa indong mga puso. Kaya nagtugot si Moises. Bot sabihon, day tugot kaya lang matagas ang sa indang puso, matagas pa ang sa indang payo. Alagad sa kapinunan, bakong siring kayan. Sabi nin kagurangnan. Ano ang kapinunan? Ang lalaki asin babae, nilalang nin Diyos, babayaan kan lalaki, an sa iyang ama, asin an sa iyang ina, tanganing makisaro sa iyang agom na babae. Sindang duwa, magiging saro, kaya bakong duwa, kundi saro sana. Konsiring, ang pinagsaro kan Diyos, day pagsuwayon nin tao. So digdi mahiling niya to ang tunay na kahulugan, asin kamautan kan pag-aagom. Ano ang orihinal na kamautan sa kapinunan sa paglalang sa tao? Nadangog niya to yang kamautan na iyan sa enot na babasahon sa libro ng Genesis. Ang enot na mahiling niya to sa first reading sa enot na babasahon, yung inaapod niya tong original solitude. Ang original na pag-sulo-sulo kan lalaki. Sa enot na babasahon sa libro ng Genesis, ang sabi, bakong angay na ang lalaki daing kaiba. So, bakong maugma ang lalaki na magparasulo-sulo. Kaya naisip nin mahal na Diyos, nilalang nin Diyos ang mga hayop para may libangan ang lalaki. Alagad daing nakakuanin siring sa iya. Tinawan siya ning mga pet. Gabos na hayop, alagad daing niya man makaulay. So, daing siya maugma na mag-ataman ng mga hayop o makaibahan ang mga hayop. So ini ang inaapod niya tong original na pagsulo-sulo kan lalaki. Mayong kaibahan na makakaulay, susog sa iyang pagmawot. Mamundo siya. Kaya ang ginibo ng Diyos, pinaturog ang lalaki, nagkuaning gusok sa hirog na maging babae. Pag mata niya ipinahiling sa lalaki. Anong sabi kang si lalaki? Excited. In love, kinikilig. Sabi niya, inito lang kan sa kong to lang, asin laman kan sa kong laman. Babae ang ngaran sa iya, huli tagikan sa lalaki. So ini ang dahilan kung taano ta binabayaan kan lalaki ang sa iyang mga magurang, asin masaro sa sayang agom na babae, asin sinda dua, magiging sarong hawak. Kaya ang agom, day pong pwedeng gibuhon na punching bag, day pwedeng bugbugon, tagaro mo man lang kinukulgan ang sa imong sadiri. Siring baga kay ni ang kasuguan. Dahil mo pagkulgan ang sa imong kapwa, umamutan mo ang sa imong kapwa, siring sa pagkamuot mo sa imong sadiri. So ang bot sabihon, dahil kita ang mag-agom, dahil pwedeng magkulugan sa lambang saro. Dahil yan pwedeng sampalingon o bugbugon. Ang sinasabi, igwanin respeto sa imong katuwang, sa imong agom. Inaataman, siring sa pag-ataman mo sa imong sadiri. So iyo po ang enot na elementong inapod niya tong original solitude, ang original na pagsulo-sulo. Panduwa na mahiling niya to sa Ebanghelyo, iyo ang inaapod na original unity, ang original na pagsasaro. Ang kaugmahan kan lalaki dai makukuha sa pagsulo-sulo kundi sa pagsasarong puso sa babae na sa iyang agom. Sabi ni Saint John Paul II, ang pinaka mahalaga sa original na pagsasarong puso, iyo ang inaapod niya tong pag-ako asin ang pagtao, the acceptance and also giving. That means sharing kan mag-inaguman. Taano ta sinabi niya ini? Ninhuli ta kay po nindang mag-ako kan mga bagay na pagkakaiba sa sainda. Akoon niya to, iba ang lalaki, iba ang babae. Mag-agom, mag-aragom, pero may pagkakaiba. Okay? So kaya, minsan sala ang pagkaintininda kang incompatible. Dahil nga kami compatible.
So sala ang pagkakaintindi kang compatible, akala ninda compatible, uyon ka mo sa gabos na oras, uyon ka mo sa gabos na karakter, uyon ka mo sa gabos na desisyon, bako. Ang pagiging compatible sa lambang saro, itong pakikisumaro sa pagsakit, with, pasos, pagsakit, to be with in suffering. Kaya ang pagiging compatible, talagang gabos man kita, every person is unique. So talagang may pagkakaiba kita. Okay. Iba ang karakter kan babae, iba man ang karakter kan babae. Kaya baga sabi ka yan, pag kinakasal ang mag-agom, sa inot na taon, maribok ang babae, nagdadangog ang lalaki. Sa pangduwang taon, nagriribok ang lalaki, nagdadangog ang babae. Sa pantulong taon, parehas nagriribok, ang mga kataraid ang nagdadangog. Kaya naglalakop ang chismis, kan iriwal, kan mag-agom. So kaya, minsan mga tugang, talagang may pagkakaiba yan. Inapod niya itong pagiging compatible, but sabihin, to be with in suffering. Sa pagsakit, sa mga kadipisilan, igwa talagang pagkakaiba. Kasi sinasabi ini ni San Pablo, ni St. John Paul II, kay pon ang pag-ako, na ika iba, iba ako. Kaya kita magkatuwang to complement each other. Okay? At talagang iba, may sarong lalaki, agom, inapot siya kang sayang agom na babae, sabi niya, darling, ano ang gusto mo sa birthday mo? Sabi kang si lalaki, kung tikom ang uso mo daw 30 minutos, matuninong man lang ako, iyon ang gusto ko. Pataday man talaga, dawa anong gibunta, permi kitang iba. Iyo po, permang iba. Igwang dahil pagkakairintindihan, nadangol siguro na itong nag-iwal ang mag-agom. Pag nag-iiwal ang mag-agom, pag nagtatarap ang lalaki, nagsisimbag man ang lalaki, ang babae. Siging simbag. So, ang nakalipas na kapirang bulan, napagal na ang babae, kang iniiwal siya kang lalaki, dahil na siya nagsisimbag lugod. So, nagngalas ang lalaki, sabi niya, ano ta, sa nakalipas na bulan, pag iniiwal ta ka, dahil ka na nagsisimbag sa sakuya. Sabi niya, sabi kang si babae, dahil dahil makakatabang sa tuya, na magparasimbag pa ako pag iniiwal mo ako. So sabi kang si lalaki, anong ginigibo mo pag iniiwal ta ka? Sabi niya, nagduduman ako sa CR, naglilinig na lang ako. Tanganing ma-express ko ang sakuyang kaanggutan. So sabi kang si lalaki, paano man nakakatabang sa saimo? Sabi niya, pag naglilinig ako, gamit ko ang saimong sipilyo. So you see, perming day pagkairintindihan. Okay. Sana dahil man pag-iribon iniyo kan mga babae, kan mga agom na babae na sa indang agom. Dahil ko man kamo tinutok doan, iyon na magibo ka iyan. So anbot ko lang sabihin, talagang igwang pagkakaiba. Okay. May mga bagay na dahil pinagkakasunduan. Mga bagay sana na minsan talagang masakit na pagkaintindihan. Kung minsan ang saro sa ng bagay na common sa inda, iyo ang taon, bulan asin aldaw na sinda kinasal. Okay? Sa gabos na bagay, kontrahan. So kaya mga tugang, kaiba iniyo, parte ini kang pag-inaguman. Anong nangyari? Sa inaapod niya tong original unity. Ang original unity, nahaluan po kang inaapod niya tong original sin. Ang original na kasalan, original sin. Iyan ang inaapod nin kagurang na nakatagasan nin puso, the hardness of heart. Ninhuli kan original sin. So you see, ang original solitude, tangani na maugma siya, hinaliwan ng unity, original unity, ang pagkasaro kang lalaki asin babae. Alagad naglaog ang kasalan. Kaya mahiling niya to, ang mag-agom, talagang yaon sa pirming tentasyon. Asin dara kang kasalan sa pag-agom, iyon mga salang rason kung taano ta ika nag-agom. Ako po, kadakol na akong experience sa pag-agom. Bako ninhulitan, nakadakol na ako. Kundi na nagkakapot ako kan mga kaso nin may agom. Saro sa mga salang rason, iyo na nagpaagom, tabados na. O nakabados kaya, may pananagutan na. O napikot. O si mga magurang ang nagdesisyon, tamasupog. O nabigla sana. Okay. Kinilig-kilig tulong bulan, agom tulos. Sumayo ning hararom ng pagkamidbidan. O talagang dahil mo midbid ang sa imong inagom. Akala mo okay. O, na-discover mo later on, iba mampalan. Kaya baga sabi kayan, ang mag-aragom sa inot na taon,
Ang sa indang timsong, pag umawon ang Diyos, ugmahon pa yan, kinikilig-pilig pa yan, romantiko pa yan. Pakalipas ng 15 taon, ano nang sa indang timsong? Kagurangnan, mahirak ka. Oo. After 30 years, ano nang timsong ninda? Kunin mo, O Diyos. Oo. Pag nagadan ang lalaki, anong timsong ninda? Salamat sa Diyos. Minsan kaya, arog kay niyo, dahil kang kasalan, nagkakagulo, ang pag-iribahan kan, mag-aragom. Nagirumduman ko, igwang gadan, tiglaog sa simbahan, minisahan kan padi, sa kata paggadan, igwa kitang kasabihan kayan, di mortuis nihil nisi bonum. Sa gadan, mayo kang ibang sasabihon, kundi mga karahayan. So ilinaog sa simbahan, ang kabaong, kang sigadan, si lalaki, nasa inutan si babae, tapos si sa iyang aki, nagsermon ang padi, sabi kang padi, ang lalaking ini, responsabling lalaki, mabuoton, mahigos, mayong bisyo, mapidanangat sa agom, talagang maginirumdum. O anong sabi kang si agom na babae, Nonoy, hilinga daw kung si papa mo talaga yan. Tabaka ibang tao yan. Mga tugang, iniandara, inang inapod niya to na, kaya minsan may dakulang trahedya sa pag-agom. Resulta kan pagkakasala. Kaya igwabagang sinasabi di, ang pagsambay, adultery, ang pagtataksil, ang pangangaliwa, may mga agom na naglipat bahay. Naglipat bahay sana. O kung minsan sadista na agom, o makasadiring agom, o parabugbog na agom, o agom na kadakulo ning bisyo, pagsugal, o agom ning paramuda, na tigpapasupog ang sa indang agom. So iniyo ang darakang kasalan. May mga tao talagang daing kapas sa pag-agom, sa pagpamilya. Kaya permi kong sinasabi, pag nagkakasal ako, kung ika selfish, kung ika makasadiri, day ka na mag-agom. Kung sadiri mo lang iniisip mo, iniisip mo lang si kasiraman kan sa imong buhay, kung iniisip mo lang si kaugmahan mo, and then maabot ang panahon, masabi ka, dahil na kumaugma sa imo, ang bot sabiyon kan, indikasyon, sa diri mo man lang iniisip mo, sa diri mong kaugmahan, kaya magsuwaya na kita. So ini ang mga rason na darakang kasalan. Kaya sinimbag nin kagurangnan, ang mga Pariseyo, huli ta hinihiling ninda ang legalidad kan diborsyo, bako ang moralidad kan pag-iribahan. Kaya po pag binalikan ta si San Pablo sa sayang surat sa mga taga-Korinto, sabi niya, all things are lawful, but not all things are helpful. Pwedeng lawful yan, pero bako, day nakakatabang. Diborsyo, bakong solusyon ang diborsyo, tanganing maging maugma ka. Diba? Bako yan solusyon. Daw ang annulment, bako yan solusyon. It does not guarantee na ang sunod mong agom, talagang papaugmahon ka na. Si Elizabeth Taylor nga ni, nakapito. Diba? So, pero, hay nang kaugmahan. Pag nag-aagom, ang yaon dyan, itong tunay ng pagkamuot, itong maturity. Because marriage is for emotionally healthy people. Okay. Dapat maayos ang sa imong. Kaya sabi ni San Pablo, all things are lawful, but not all things are helpful. All things are lawful, but not all things build up. Pwedeng lawful yan, pero dahil nakakahaman nin sarong hararom na relasyon. Kaya ano ang pagsadol nin kagurangnan sa pag-aragom na mahiling niyato sa Ebanghelyo, asin sa mga babasahon. Inot ang pag-aagom sarong pagpapasalamat sa grasya. Dahil ini sarong sakramentong nagtataong grasya. Naiintindihan nin Diyos ng original unity, linauganing original sin. Kaya inilaog nin Diyos ang sakramento nin kasal. Tanganing tawan kita nin grasya. Ang grasya, tabang nin Diyos na makabalik sa iya na iyoan makapangyarihan laban sa kasalan. Kung ang kasalan iyo ang nag-aatake sa pag-inaraguman, grasya nin Diyos ang magpapaumay. Kung ang pag-inaraguman na halo aning kasalan, ang kaipuan kay ni grasya o tabang, tangani na maibalik ang grasya na inako sa kasal. Kaya po, ang pag-aagom, sarong grasya, pagpapasalamat sa grasyang tinao. Kaya baga ang mag-agom, pinapatos ning ribbon. Iyan, sarong simbolo nin regalo.
na itinao nin Diyos. Tinawan sinda nin grasya, kapangyarihan, tangani na may sa buhay ninda, ang commitment na inako ninda sa pag-inaguman. Pandua, ini sarong pagsasarong puso. Yan inaapod niya tong unity, intimacy. Kaya pinahiling nin kagurangnan. Sabi niya, actually, bako man talaga dapat ning annulment or diborsyo ang solusyon. Dahil bako yan ang pinaka-purpose kan pag-aagom. Balikan nindo sa Genesis. Anong sabi ning kagurangnan? Dahil sa katagasan kan sa indong mga payo, katagasan kan sa indong puso. Ninhulita ang purpose kang kasal, iyo ang pagsasaro o paghiras kan sa diri, sarong komunidad, mayong lugar ang pagkamakasadiri. Kaya nga ni sinasaro kang cord, ginagarakudan ang mag-agom, tangani magsarong puso. Yan ay napod niya tong unity. Minawot nin kagurangnan, makabalikit sinda ang mag-agom sa original unity na purpose kan pag-inaguman. Pantulo, ini sarong pagka maimbod sa lambang saro. Kaya baga ang tema tangon yan, iyo ang pagiging maimbod. Ano ang pagiging maimbod? Itong kakayahan na magsabing daita ka pagtataksilan. Kaya nag-i-exchange ning singsing. Sabi sa anong sinasabi ninda, I give you this ring as a sign of my love and fidelity, the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. So kaya pag ang lalaki may planong maraot, tinatanggal ang singsing, bot ipahiling na sultero pa siya, tanganing dai siya madakop. Gustong maging unfaithful. So ang pagiging maimbod, dipisil, pero kaya iyan sa panahon ngunyan. Kaya mga tugang, inaalok sinda na maging malinig, mabini, sinusulatan ng veil, tangani isa nang ipapahiling o ipagirondom sa inda na dapat sinda maging maimbod. Si Henry Ford, ang inventor ng sasakyan, Ford, hinapot kung ano ang sekreto kan halawig na pag-iribahan kan mag-agom. Sabi niya, simply man sana, garo man sana yan sa sasakyan, stick to one model. Kaya, napakahalaga kang pagiging maimbod. Dahil ipinahiling nin Diyos ang kaimbodan niya sa sato, siring man kayan ang inahagad niya sa sato, sa lambang saro. Ang pang-apat na marisanindo, iyo ang pagtitiwala sa lambang saro. Yaon dyan, ang pagtitiwala, may lingnin diyon sa simbolo nin aras. Tinatao kang lalaki ang aras sa babae, kayamanan, tinitiwala kan lalaki ang kayamanan para ang agom, maayos ining gamiton. So ang biyayang inako para sa pamilya. Ninhulita, kung may nangako sa imo sa altar nin Diyos, may tiwala ka na utubon ang pangako na yan hanggang kagadanan. So kaipuan ang pagtitiwala. Kadakol na ang nagsusurwayan ngunyan dahil nawara ning tiwala sa lambang saro. May mga nagtatago na ning cellphone, kabo nang ipabasa sa agom ninda. Ang iba palipat-lipat na pabalik-balik na kaning SIM card. Maaraman mo kada bulan bago ang SIM card, maduda ka na. Pero ngayon may tinatago ni. So, kadakol. Kaya, ang kawaraning tiwala. Sa panahon patingon yan, matibay kita sa inaapod na throwaway culture. Madaling mag-apon, plastic. Kaya, ang pag-inaraguman, ang commitment, nasasakitan na. Garo madali sa nang iapon ang agom. Kaya, ang mga hobinis ngunyan, ang greetings ninda, bako ng kadto, happy anniversary. Ngunyan, ang greetings na ninda, happy mansari. Tadi ninda aram kung maabot pa ning 2 bulan o 1 taon. Mga indikasyon ini kang inapod niya tong throwaway culture, pasandalian, panandaliang relasyon, haralipot na relasyon. Alagad, pinapahiling sa tunin kagurangnan sa ebanghelyo ngunyan, na kinakaipuhan sa mag-agom, ang gabos na ini, kinakaipuhan ang tunay nin pagkamuot sa lambang saro. Ang pagkamuot na ini, bakong romantikong pagkamuot, kundi sa pagkamuot ni Kristo sa iyang banwaan. Ano ang pagkamuot na yan? Pagkamuot sa krus. Ang pagkamuot na yan nagtapos sa pagkapako sa krus, tanganing magdara nin buhay. Ang bot sabihunin kagurangnan, na madadangog nyato man sa ikadawang babasahon, yun na dapat ang pag-inaguman, magdarang kabanalan sa mag-agom.
Bako nin buhay nin pagkakasala o pagsuruwayan, kundi magdara nin buhay, magdara nin kabanalan. Siring man kainan kamauotan nin Diyos sa lambang mag-aragom, nan sa indang relasyon, magdara nin buhay. Bako lang magtapos sa krus, kundi sa pagkabuhay liwat. Ang tunay na pagkamuot na may pagsakripisyo, dapat nagdadarang buhay, bakong paglubog sa kasalan. Ini ang kamauotan nin kagurangnan sa kapinunan. Amen. Matindog po. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus na gadan asin ilinubong, puminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakas sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Pamibita ang bilog na simbahan, ang Santo Papa, mga obispo, asin kapadian, ang mga namamayonin banwaan, mga dukha, inaapi, asin sa kahorasaan, ang satong simbag, kagurangnan, hinanyuga, ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Ang Santo Papa, mga obispo asin kapadian, tanganing sa indang ikaabot sa mga mag-aragom, ang pagkamuot asin katoninongan nagikan ki Kristo. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga, ang samong pamibi. Ang mga namamayonin banwaan, tanganing sa indang mauton na pagkasararo lang mga nagierok sa indang nasasakopan, mantang naghihingowa nin kauswagan asin katoninongan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga, ang samong pamibi. Ang mga nasa kasakitan, mga dukha asin nagtitio sa aroaldaw na pangangaipo, ang mga nasa bilanggoan asin naghahalat nin katanosan sa pinakamadaling panahon, tanganing sinda mahalean nin pagdai mahalean nin paglaom sa pagkaherak asin pagkamuot nin Dios. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga, ang samong pamibi. Para sa satuyang komunidad Kristiyano na nagsasakit sa katanosan asin pagkamuot nin Dios, asin sa katalingkasan na minasararo sa pangatama ni Maria sa tuyang ina, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga, ang samong pamibi. Diyos na makakamhan, inian sa moyang mga kahagadan, sin mga buot pang ipaabot sa saimo, nayaon sa samuyang mga puso, naglalaom kami kan sa imong tabang nin hulita, kami mga maluya, asin kulang sa pagtubod. Inihinagad mi huli sa ngaran ni Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Sa iyo sa nakaguranda, ang sakuyang buhay sagot paman. Kaupahan ni sakuyang puso asing kalag, na ikada na'y napaglingkudan. Sa imo sa nakaguranda, ang sakuyang isip asing buong, inunusay ko sa imo kakalikasan ko, para sa kaumawan.
Magpamibi kamo mga tugang tanganian sako asinan sa indong atang maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan akuan sa mong pamibi asin dulot tanda nin sa mong pagtubod asin pagkamuot. Ining Eucharistia makadaralagod sa muya sa kamurawayan. Iniinagad mi sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa saimong itaas espiritu, ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Kung maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos sa makakamhan na daing kasagkuran. Tan mga aki, naharayong isiniblag kan krimenin kasaklan, binuot mong tiripunon giraray sa imo, uli kan dugo kan aki mo, asin sa bagsik kan espiritu. Tanganing anbanwaan na nabilog sa pagkasaro kan Trinidad, para sa kaumawan kan manlain-lain mong kadunungan, mamidbidan na simbahan, hawak ni Kristo asin templo kan espiritu. Kaya kay riba kan mga koronin mga angheles, naguumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Kagurangnan ikanang gadan banal, borabo ning gabos na kabanalan, kay ning mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesukristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan ka ini. Taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa sayang mga disipulos na sabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom ka ini. Tainian kalis kan sakuyang dugo. Kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaklan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo.
asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kanhawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo, si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giromduma sa imong pagkaherap, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na Ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaitupan na kapagayagaya sa imo. Magkanigon magin kay raskan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya asin kaibanya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon ng kaagwalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo na yaon sa langit, pagpanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itao mo sa muya nonya, asin patawadon mo kami sa sampung mga kasalan. Siring na pinapatawad niyang mo ang mga nagkakasala sa muya, asin pala'y kami ang naraasa sulong, kundi alawa kami sa maraon. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na taling ka sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Hulita sa imaan kahadean, asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan tinataw ko sa indo, hare paghilingan sa mong mga kasalan, kunyan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigawan na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kamo nin katuninungan. Peace. Cordero kan Diyos na nagpaparaan, kan mga kasalanan kan ginawa. Paneraki Cordero kan Diyos na nagpaparaan, kan mga kasalanan kan ginawa. Paneraki Cordero kan Diyos na nagpaparaan, mga kasalanan kan Uya an kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin sa kong kalag maumayan. Matindog po. Mamibi kita, amang makakamhan ang hawak asin dugo nin sa imong aki, na sa mong inako makatabang sa mo sa pag-arog sa iya, ulita siya kagurangnan sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Maluhod po para sa Oratio Imperata, tumang sa paglakop kan COVID-19.
Amang mahirakon asin mapagmakulog, minadulo kami sa imo na samong pangangaipo. Inahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo, tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadaranin kagadanan. Inahagad mi sa imo ngunyan, nalilinya kami nin may pagkamuot, asin huli kan sa imong nakakaumay na kamot, mapara sa mo ang takot, nadara kan kanhelang asin kagadanan. May balik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Pinapamibi niya mo, nagiyahan mo ang mga tawong naghiingua sa paghanap nin bulong, asin pag-adal kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami, huli kan mga bakunang nagpakanigong mahimo, huli kan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyonan sa mong mga paghingua, nagamiton ining mga bakuna, tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Pinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa indaan karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kailangan. Pinapamibi miman ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos. Ligtasan itong mga nangangataman sa inda, warasan sa mga nagadan ang kapaingaluan na daing kasagkoran. Ito mo sa mo ang biyaya na maghingua para sa karahayan kan gabos asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno asin pagmakulog sa lambang saro, maghawas sa mo ngunyan na panahon nin kasakitan asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay asin kabanalan. Inihinagad mi uli kay Jesucristong kagurang na niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Divino Rostro, Kahiraki kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamiibi mo kami. San Jose, Ipamiibi mo kami. Matukaw muna po para sa pasasalamat asin anunsyo. Pasalamatan niya to ang satong celebrante ngunyan, Reverendo Padre Darius Romualdo. Thank you po, Father. Ang satuyang mass sponsor, Mr. and Mrs. Arnel and Mila Rubio family, ang nagbasa asin ministro laiko. Pasalamatan man po niya to ang management and staff, kan converge sa padagos na pag-aire, kan misa nin banwaan, na madadalan kada alas 6 ni Domingong aga sa Converge Channel 9 asin sa Philippine Broadcasting Network. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin banwaan. I-like asin i-share po ini sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atender nin Santa Misa. Matindog po para sa huring bendisyon. ipamibi niya to ang mga nagihelang. Amang makakamhan, sa mong hinahagad ang sa imong grasya, na mabulong ang mga nagihelang. Pakusugaan sa indang buot, tawisinda nin paglaom, pakusugasinda sa indang pagtubod. Hinahagad mi man sa imong aking sa Jesucristo, na darahon ang mga parakasala, makabalik sa iyang pagkamuot, tangani na mamatian ninda ang pagkamuot asin katuninungan. Bendisyon ni ang gabos na mga nagaataman sa mga naghihelang, sinda sa imong pakusugon, sa grasya nin pagkamuot asin pagmakulog. Inihinagad mi huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kami ng Diyos na makamhan, Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos. Pasalamatan tan kagurangnan sa biyayang inako niya to ngunyan. Salamat po sa Indogabos. Have a blessed day. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus dahon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman dalwaan, siya dahon niya kumunyan. Ang tatarahamon na nadamo, ang
tinapay na nagbaso. Ang mura pohon ninpa kung gusto, tanganin sa kapwa maglingkod. Takaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawahan. Harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya tukon niya. Harayo haraniman, paduman banwaan, siya